Shalkolo romoi breast tumor bemar manjagoi thongaro klaijak bukhuk shumani deborma bwsaini mung Gangacharan deborma bwsa khorognoi okra BCC sa ushu BC chuku Nikuma Deptapara PU Birendranagar PS Radapur Salkisa Sikango sak naina bagoi kherangbar sakhamnogo tubujak phiaba aroni sak nainai rongbai GBP sak hamnogo tlangri nei sajaka yago rangkhoksa gurui suyani bagoi tabuk thongarok laijak abono khnai tongai manliya tipramotha khumulong unit ni engoi belai kha khamjagoi tini bini nukungo thangai subai rikha subanai rokni bisingo tongo khumulong unit YTF tai Surojit Deborma YTF District President Tipramotha Khumulong Unit ni President Sukumar Deborma Aposong Hambai sini serang jati sini media person no tini tangi hambai mar khangkai sekang bose sara Tripura Tripura sarok ni jengjal no bongni bisingtino kaham hamya bipod dukhu kosto no hunugoi odofhano tabuk thanchan digi utlang tongmani sicharamani boni bagise belaike chini media rongno hambai marugrawo kokhai tini jengoro khumlung Tripura motha YTF khumlung unit ni sodosyo rok tini o jagao bukhukjuk Deptabari Jirenia Khola bini sumoni bukhuk bini khaklabo je tumor kotor mangai bemar hamya manjak tongkha bo kathang tongnani muchungoi sorirok naijaknani omhai muchungoi khao tongphano rangri krini bagoi sini bororok naijagoi maya haino sititini tui bono kisa subaile nunhunai phailai manisi kokhai obo je ang rang ganang hunai ani byaktigoto chubanani hunai phaimaniya tini chini unit ni jono 5 10 20 omhaike khanglaiye jeng bono boyos bo kom kho taise samung jekono bini bwsabuti rok cherairong naikoli tidulnani jora kho boni bagino jengbo dukhu nangjak ja pari sak ja mantui thohindi doctor thangrop chinpano chukthung hunai laina phaimani si jeng actually khub bkha kosto nanglayo omhai chubachuni laibuma muito khaika hangkai jeng firste sini agi tabukto Tripura mothani EM agi firste bo media kok Tripura tongphruno firste Tripura hawo kuna bepakno omhai chubachuni bagui pisar jagoi tebo jak nangai chin Tripura sarok maya nang chuamani jora boni bagui media rangno bai kham omhai bising bagui tebo no tikhlaiteng jeng bini bagui ang koyo obono bukhuk omhai kwbangma bigra kwbangma sugya dosa sontao klaijak bukhuk rokno chini Tripura hasteo kwbangma rang ganang chini takhuk rok tongo borokna ani bisingte ang kaisa অনুরোধ khayo ang kaisa kobogo borokno bisik kwbang manya phano kisisa phano binang manya phano kisisa phano bini account number rkhai bini account number phan danani bagui ang koijau jeng chini chuknai chini sinai chini kwrung bororok omhai rok chubaya hangkai chini future chini generation tebono klok thanai kya jeng saimano laibumano to tai sanani kogya sara Tripura ni jotto sikla chalai hoite bora hoite bebakni chini laibumano siu saimano aborokno sanani nang muchungjagliang saimanoi jahate o jagok kisasa pano chuba phainani bagui sang অনুরোধ khayo chini Tripura sa dopharokno hambayo sugno jotono chuba jakthung hne nang bobo hai bemarang mani bo agi hengkai kula thaibani kula kani cheraipur thaijaka aboni se problem thaya hangta bas balok ka bo khaibe balok phano abo sigon tet tomani problem si hanto otor mani ke bisi bokoyako osto se tori phaise se mani garang pusa kariba thang maliata
Pila bobo hai ngi family abo. Ha Bom hai jaga bom hai ke pila ngi family. iko khakla boni koro abo diklong ta Tap sigara kono doctor kono jage. doctor khai to iko thangkau thangmani report di rohoka GBO ko thangdi nai Kono jaga ko talang di obhai rokni sada sada. amo to kun jaga tlang di hini se GBO se thangdi hini se roho jang Pila bo hospital thangmani abo jibi sa kamna ko thangmani. kherang pai hospital lo Gabo jibio thangmanya ko tab kono. thangmaya kurang khokso pan kering Tak bobo hai tong bom hai cost rokni tong. tak to du nogoi ko kosto rong tong kun man khalai meya Bas balo kham hai ke bisna khlai tong. bisna kalai mani balo kha tuko 2 mas ro kaka agi kosto se ko no hane putong hime Ang nang bo hai je khlai tong mani obong ke jibi sa kamna bo thangang kamnai ni wa wan. ang nga jaga thangka kai bom ting ning ya bono nai ne ne ni buso te kisa Kherang barong ke bom mas ro thangmani ba bu ro thangmani. kherang payo iko 2 sapta ro khata Ka jibi sa kamna ko talang den sada. ar thani ni hinjau ke tabra ko pisa kariba thangmaya mai Nin mungke sumoni te broma kami ni bung tam khlai. depta para kolai Ang nang tabok nini om hai je bemarang tong mani najak mani arang puisa kare. Lokro ni thani sam sanna mo. ang kisa lokro thani supa santa kisa Tini to gabang om hai bisi ba sal gabang mani pore kaisa phake nong subana ni niti pramotha ni ti. Tayo ba hake sikang ngomoni sikang sada phake ke. phaya Bor tini om hake je phai mani bom hai ma. ang ngom tine ma hai himang khato tu nong ma to ba देप्ताबारियाव फाइमान कारण हंके सिनि बुकक सुमुति सुमुनि बेलेके बिनि सरि हेमिया कासिया बिनि खाख्लाबो टिउमार कटर मां तंगमनि बागै आबनो जों हेल्प खायन होनाय अर फाइलाइजाक सिनि कुमुलुं इउनिटनि हयते जों बनो जे खकजो जे मामानि ताक बोसोरनियाव जों आबो होनानै फाइजाक बखत बिसना क्लाइजाक अनेक दिन उनखा आवनो बयबर रां फैसा करै अपारेशन खालामिया आबन बागैनो जों जे मानसाक जन किसा जे सुक्ति लाखिया आबन बागै याफ्राम बागै जों आरो फाइलाइजाक हामबाय चिनि मीडिया पार्सन न जों अर फाइमानि हंगा हंगाय चिनि पारानि न आंबो अजागानि लोकल न देप्ता पारानि खरकसा हंगाय चिनि पारानि न खरकसा आनि बागिनि जे पारानि तै अम हाइकलायो हंगाय ताबुक बो बिसनाव क्लाइजाक सरि हामिया बिनि ब्रेस्ट टिउमार रंजाक बनस किसा मिसा जों चुबा सर लाया नानै फाइलाय माने हंगाय ताबुक जे खागोनां बिनि एकाउन्ट नाम्बार रेडा हंगाय किसा मिसा